Bandra, bandra. Kosto mangwi hiye ang sibini bagwi aro tabuk bono ang kok ma rwna. Sorkar wngwi no jephuru khaisi ano. Ano age kuno ranger ranger oro tong? Tongo. Je bo sermon thangmani, sermon ni phaikha hinkhe no ang bai misi mililiya, ang bai thusong thuya, chasong chaya ang tongo. Hinkhe tangnabo pal manya, bo ang twinabo pal manya wngya ang tongo. Sibini bagwi bichar wnglaijak, Ruwajandra kaknani hinwi bo ano kakmanya, somoso thangkha, somoso thangwi bo ano kak rwkha, ang kakya. Sibo porigo bo ang bwsa bwtwini bo mani mungsa bo nai rwmanya ang bono kwtwi nantan bo ang bwsa bwtwino cha rwmanya. O swkang bo ano kwtwi bai kokgo. Hinkhe nijor ada wngo o gabeng bo kaisa nukjak ano gari baksa phai. O gabeng bumung tma? Ha? Bumung tma? Moto Mohon. Bo pinto nukjak ano bwkha khe biscuit bai kokmani pinto. Bo pinto nukjak. Hinkhe ang gari bai phaimani Soni puja rwnani he ang bono ochai twi phaimani bwsarokno kwtwi rwnani hachung gari swkang tong twi phama se bo kwtwi bai ano bwkha khe pinto kok abar ang ephai rwkha hei narwkya ba ang se kwtwi kathri khe phai hai. Nini para, nini bwrwini para khe bwbra? Age khai bo tongo Olindro Parago, Olindro Parani ani para se phaikha Robi Kumar Parago, 3 bosor tongphaio buma bupha, 3 bosor pore khai rwgo Nodirai se thangkha. Acha, tabuk sajwkno mane chwng kokjak hin khna mane. Aya. Ani kok khna gari. Bunai, bunai, ake bunai. Ani kok khna gari. Ani kok khna gari. Ani kok khna gari ba. Ha? Mwkhra, mwkhra. Soi, pran dai klang phaidi no. Rok kuklang phaidi. Aram jata suila. Suila kubur. Oi, suila kubur. Oi, suila kubur. O subsa. Mung nang bukloi. Hello. Oi, suila. Suila saram jata nung tani hayung ai nung. Kok sari pas thangba di. Nung tai jabo, kok sika mani. Nung tabo srino bunan nai. Ai, Pando Mohon no. Tamani bagwi? Tamani bagwi, ani bwsano tani kok berai klang thanglai bo. Bai phukau. Eh? Ani bwsano. Je nung kujang na sariba. Sumoti sama nung ni siya de. Ba, bo somoi kau. Bo somoi bo, 10ta somoi yo. 10ta somoi ya, doga lathi ri sikagwi. Ekdom kok bwklang mani, nairogwi se tongo ang. So doga chalama gorjan de chwng burti se mang. O kok na sro. Pando Mohon. Bo nini tma khlai? Pando Mohon no nugrukjak chwng. Bo nini tma khlai? Bakrajwk se ang. Bini nok bura? Bini nogo Robi Kumar Parago, Baigon Sorago. Tamani bagwi age kunu kwijak srishti rok dong lai jabok? Kwijak wngya, borok kwijak wnglai mani bosor kaisa ya khwnwi ya. Borok onek bihino kosto rwgo, nungwi phaiyo, chagwi phaiyo, da bai seng bai wng phaiyo, jwga si kuphur phaiyo, sitoi kuphur phaiyo, bihino kosto rwgo, chanani nungnani jesa jena. So tigai bihi sojjo kaiya tong. Buso busor. Gamaisa. Bo age kaglai bila rode ungjao. Kaglai ja, bro. Koi bar? Kaglai jai. Kaglai mani bro, o jugulsi nalai ma bosorni jora. Tabo, tabo ni saja aro dritio sundar khaijak de? Khaijakya. Khaijakya. Kaglai twi se, sapta kaisa di khni se kako. Tabo no tma nai? Chwng tma nai? Je tabo je khun khainai, ni sajano khun khainai, bini bagwi tma nai nao, tma sasti nai? Phasi nai ya so. Phasi nai. Phasi nai na. Aya khe chini bwkha santi wngya. Phasi nai nai. To bujin bwkha dukhu nang tongo. Bwkha dukhu nang ang phoka tong buru nai bai. Nao se ata ba phasi nai tola. Sarai. Buna ake rego. Borgo ka phailan ka. Chini lai pran kroi. Krai buna kiri tongmaya. No je phone khaidi. Noni cha mote khai.